Dongkamukam youth atum pen Dongkamukam ahithi adung along kedo Khorsing Bey Memorial Park kapangthir asai keklem pon. Borop abeha keklem pen hemtun isi chepangreng un. Diphu Press Club maiphu Borsing Rongphar pen japon linsi pherangke abitung atum pen mathot degree chepalong abangphu Dhorom Sing Teron aphan karcho padodam. Kardom, pini Karbi Longri Abirta along pen neli Sami Josephine Tissopi. Non birta angton pen arjupon ik sinang. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam along kedo Khorsing Bey Amir Biri Memorial Park kelang abang avedet ajok pangramsu si habit asonsi mandetlo. Lasonsi labangso amir biri mate klimsomar atum kejui adim Dongkamukam ahithi adung het kedokok pen kapangramsu ke hithi kevang kedam atum sitame ketheklong pen chelangno dak ajok Dongkamukam youth atum pen chepatirpi ponsi labangso amir biri kapangthir asai deng keklem pon. Dongkamukam youth atum kedamtang an pusitame lapuson asai keme dengponbomlo. Lapen ke non kevangjilang an sitame prekjam adim along sita lapuson asai klemponbomjilang puta chingvaipon lapen ke ningjepon rinti. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. Labangso Dongkamukam youths ahin pen la Dongkamukam along a Children Park nanglitum kapangthirpon asai kedengpon nanglitum pini ke mesenlo, voiphit sitame nanglitum labangso kapangthir along ako ansose kopi pisi nanglitum kevangjilang kedengpon thujilang nang. Nelitum abang pini Dongkamukam youth ahin pen pangthirlo, sitame la non nelitum abang la pangthir tang-et pen aphi ako nelitum ladak adim aklong nangpek asonte nelitum ansose alir acham pipon thei aphan nelitum mathalo Dongkamukam youth ahin pen. Labangso a Children Park aphrang komatsi ladak kelangponponlo? Aphrang kelangpon ke la Dongkamukam dobom atumsi langponbom, nelitum ta an abang chinine sitame aphrang kelangtang ta pangthai asonte an ingramre dei pulo. Nanglitum labangso Children Park, Dongkamukam Children Park along nanglitum kapangthir asai dengponlo. Voiphit sitame nanglitum labangso pangthir along pen ako nanglitum kopine step kedengponji dothulang ma labangso? Nelitum Dongkamukam youth ahin pen lasonlo kamathapon, mane ladak nelitum aphan, nelitum pangthailo. Pangthailo sitame nelitum aphan dak kedo aphan adim aklong nangpipon pulote nelitum ansose alir acham pen padopon thei. Lapen la ahormu isi hini khai no do lahai la repairing aphan la thak pen nongsi avarsai nangpi pulote ansose alang Dongkamukam kedo-an kavan akorte ingjir atum pen chengloklo, nelitum dak Dongkamukam along isi Khorsing Bey Memorial Park nangkebi ke mepik alamlo, bonsitame adim abang tovar kunglo amat kapangthai pen chelo kapangthir asai abang akaprek kedamtang tu kedamtang ta deng abang dolo, bonsitame itum ta tovar kedam kevang arnivang si itum ta hithi abang la amatsi tovar kung, murim krai abang chelangno amatsi nelitum ta akaprek kethe keding atum pen pu chingki chethanlo, arjulo amatsi nelitum abang ta Dongkamukam youth pen chingvai iklo, amat nelitum ta pini abang ke asai abang dengpon ikdetlo. Lapen nelitum non ladak kepangthai nangkok lasonlo ho, ladak Dongkamukam bongso atum ta adim kejui kelang adim avedet, bojok angbong, lasi angtan si summer vacation lo ko angtan si chudam nangkok titi si lasi nelitum matha pen lasi pangthailo. Lapen laso kepangthai idea nangji ke first ke CM sir abang Longki Ronghang si nangthanlo, itum nangthanlo, nangtum kam klemji ma pu arjulo youth pen, amat itum la youth pen thakdunlo, itum chingvailang sir pulo, amat itum abang pini abang akam abang klem. Media korte atum aphan kardom pajirlo, la nelitum Dongkamukam youth ahin pen, neli men ke Thari Jaja Teron. Lapen nanglitum labangso Dongkamukam youth kacheseng komantu aningkan masi nanglitum chesengpon? Nelitum cheseng cheng ke 2015. Halaso ahut abang ke nelitum kacharli angtan damlo amat 19 along pen nelitum ingtonkoklo. Ko puthot charli dam pen ako vangthulo, nelitum ako chepomthulo laso ahut. Lapen nangtum la Dongkamukam youth along nanglitum members abang ko-an ba do? Nelitum along non ako ke member abang 34 do. Lapen nanglitum labangso Dongkamukam youths pu nanglitum kedamtang kopipi asai si keklem pon tanglo la Dongkamukam rongsopi ajo along? Nelitum Dongkamukam rongsopi along keklem pon cheng ke nelitum kecheng ke lang itum nelitum pipine pajir damlo, along along kerap pajir damlo, lahai kecho hormu lahai sang ike ladak Dongka along ali kevak lahai ta do, nelitum youth pen chethanlo la ali kevak ta nelitum vang bomlo lapen non kevang sita belek belek step nelitum kedeng ponji aphan chesik pon bomlo Dongkamukam youth ahin ta. Lapen nanglitum pini labangso Dongkamukam along Children Park along nanglitum kopi athe si nanglitum pini pangthir pon nangkok? La nelitum pangthir pon nangkok te mane dak nelitum Dongkamukam youth ahin pen chelanglo lake bojar pi pinak Ingramsu ke chelanglo dak apot amat nelitum la Dongkamukam youth ahin pen lam chethanlo, meeting dolo, chingvailo amat o la pulilo amat si pangthai nang amat nelitum nang sok chekhoi sarlo amat pini bang nelitum bang pangthailo. Lapen nanglitum labangso Dongkamukam youth along a president secretary abangphu amen nangpachini dun-ik ma? Labang president abang ke. Bokajan LA angkang along kedo arat atum kerengji aphan mate bepar behar klem pen hemtun isi chepangreng un mate apiso aso aphan chelang un binong. Lasonsi penang an atum hemtun isi chepangrengji aphan Karbi Anglong pen angtan kachongdat mate akahelo kedam lapuson thekponlong. Bonta isi ning karong meme abangke Karbi Anglong pen angtan kachongdat damdepin pen mate methang alongri ahavar along borop kejor pen kereng un mate hemtun isi chepangreng un. Bepar biha ke lata isonlo. Lasi non ke Karbi akhei atum borop kejor abiha keklem pen hemtun isi osomar lo pacharli keso ke-un-e pen chenglok ta lahai kejor pen ta reng un. Lasi non ke Karbi atum ta boreng anghoi chiki kera biha keklem la thule chihung lote paphrang dun oji dang. Alanglitum pen kapachini pon ateng ke borop kejor abiha so sitame chiklo ejon along 30,000 sose longpon pusi ningje pon. Non amat ke borop kejor abiha keklem sitame kengsang aso alongsi aborop endam nangnang. Lasi labangso along KAAC pen Borjan constituency kalite Sarupathar along ason ason aborop factory nangpipi asonte mesenji puta choningri pon. Lapen Bokajan Town Committee Vice Chairman Suntor Ingti penta Karbi atum ta biha keklem paphrang dun pon, keklem thek apot kachoro alam paklang pon. Sangti Hidi pen Borjan Terang, Karbi Longri Abirta. Osomar lo pacharli puno pini putame menmen. Pini nini thom bak le klem pidam ta longpilo lapuson jo. Lasi osomar atum ta lapusonsi pacharlilo. Lapen ke keso ke-un-e noi ana ta dak pensi chepador longlamlo jo. Sang dorde, han dorde, ok choji osomar atum pini ne kehang putame dor dor ila. Nepal. Alam abang ke netum ahin abang ke. Borop kejor asai keklem abang ningkan, penang an ningkan 8 lo kepleng. 2014 pen lo kecheng. Non nelitum klem raprap kadokave bang 12 do. Nelitum, neli abang ke Sarupathar constituency pen lo bang kethom nelitum. Ako pu Borjan constituency pen bang sirkep do. Ke nanglitum labangso kejor pen ali kosonlo chethek pon lang le? Ali ke ini ke pu arni sover chojor longver pulote arni isi suri isi ke kekom nai ta longlo. Sitame arni ahut pen ke chiklo jon along pen ni 10 bak, ni 15 bak lason arni memedet ason ke chojor no dakpo. Lason ahut abang pen pen hisap pulote kom nai ta 20,000 lason ke netum chiklo jon along pen ke longpon. Kedamtang aningkan ahut nelitum thekpon long ke Karbi angbong pen nangsi labangso asai keklem cheng borop kejorlo. Lapen non ke nelitum thekpon long nangli sangho do-olo. Nangli ko-an ning arong chethan ni. La mane neliphan chuning isi lom pen lo neliphan ta nangjapon tha. Neli ta nangklemdun lang. Ako ko-an an ali doma jan ma pu parok aso atum abang ke netum aphan nangpu le, bang aphan ke lason son ali do pu thanri pu he. Sitame jon chethanpon nangkoklo. Sitame neli jirpo atum aphan mane ning chingsamlo, neli tame son son ali do pulo, alangtum ta lasi choklem thai vedetlo ko, nangklembom ko-an an ali doma pulo ahokpet pen thanlo he. Amatsi chuning alom pen inut nangklemdunlo. Ako penang ke alang ajirpo chevan thulo, do-olo penang ke chelang mesenlo. Mane along tin le dam tame netum amonit si rong ke lapu umuka atum vanglo, umuka lo puson he. Bang aso atum abang ke nanglutdun ke nanglutdundetlo rong. Atum aphan, nanglitum along kachonamji aphan konat nanglitum aphan longji? Netum along ke la Sarupathar constituency an ke neli ta lut-et ason lo. Lapen ke pu Borjan ta neli menang lutdak, mane Hidipi tok an ke neli lutdak. To la nanglitum borok konat nasi nanglitum ke-en ponlo? Lake Bokajan along nelitum ke, neli kejorjor abang ke la Khola borok he. La hako pen pulo, hako ko borok pulo ke, borok ke klangcheng ha borok ke-er abang si neli jorjor mati non lom abang ke ho. La abang ke Bokajan si longpon. Lake factory ke pini Bihari monit. Bihari monit si factory khuli. Tangte nanglitum halabangso asai keklem along kethe keding atum mane lason nangkerapdun ason do ma? Ave, ave, ave. Non damtang an ke nelitum aphan non son nangkarju puta avelang. Lapen nangkerapdunji puta avelang. Bidi sore komane lason nangkepidun lapuson aphan kachoroji lason ninghang do ma? Son abang ke non damtang ke chetheklonglelang ho. Sitame nelitum abang ke mathalo pu klemlo. Mane family so ke pu chepangreng pon, mane chepador chit jale heyo. Punoi punoi sitame ne family pu amatsi sulibom amatsi pu klembomlo, bang ta lason son klem te meji jaji pu ke nangthan pon bang ave. Ante la nanglitum la e-box along kenamdam pen ko-an lo ante ador? La nelitum ke la neli ahin alam pen thanpo ho, la borok ke-er abang ke 250 an an kele. La e-box along 500 borok vanpo he. Jorlap lote ke neli abang ke la kelong nang ke neli ta 1250 lo kelong ke. Sitame neli ke mane ke oso poisa avedet ason chiru hangkong lote neli pini isi bak tekanglok. Komane ke gorom ongko ho isi bang pitha pupo pipo, lake som neli ahin apoisa si dambomlo. Hala company pen kevan apot abang ke dovet te dovetlo, hapu ke mane ingthan longlelo. Neli ahin pen loklo. Komane ke hor kangri ta hini thom bak hum pondet, lahai ta. Leksi sangho aphansi neli karju. Lasi neli ta, neliphan nanghang ponlo, nangdunnoi pulo neli ta dunlo, choklem longlo. Lapen ako la ningkreng ahut abang ke neli ke la candy floss si chojor bom, pen ke machine sitame candy floss machine chenam masi methang chobonaipo lasi chojor bom. Lasi. Oh, mane halahai la sini pin, sini ilin along, sini along pen abang ke 50 piece olai. Anke la 50 piece along pen abang ke la sini, anke la polythene nani la rubber pen ahui pen than-et jat-et pen sitame arnisi hajira along kam se kam tame 1200 kelongdun. Isi area do, town committee, town under kedo atum aphan an pulote nelitum town committee pen keklem pon do. Labang ke town adung arei kedo atum aphan bepar so, non ason bepar so keklem atum aphan abang ke ningkan isi pen 10000 kepi pon do. Bonsitame la angtan pen abang ke non amat avarsai lason avelang. Athe lake aron alongsi klem nangkok. Lasi labangso avarsai jongsi enji pulote labang town adung arei bepar abang klem pon nangpo. Lasi son thakthak kaprek abang jongsi do pulote neli ahin pen sitame kepi ponji aphan bor-i ponpo. Non amat Bokajan. I jongjung pen labang ke borop kejor akorte atum aphan ketheklong pen la alanglitum aphan chingkilong bom, chingkilong bom pen non an pini an abang labangso angkung la kachingrum ketheklong pen ning arongpiklo, ning thepiklo je Karbi atum sitame kereng avarsai aphan kopine kopine kamatha atovar chiri bomlo. Lasi labangso abang ke alanglitum pini an ketheklong abang ke la borop kejor pen ta hem arit ke chepangreng un labangso ketheklong kejapon thek alanglitum aphan suri suri choro-iklo. Lason thakthaksi Karbi ariso ejang atum sitame Karbi Anglong along kedo do-an atum sitame ketok kelang thek kethek pen hem doprong atum sitame angtan nangbara bangphutin ta bidi kereng atovar abidi bepar abang suntrup asonte ilitum bepar Karbi Anglong bepar do-an sitame itum che-otthiplo pulote itum kereng avarsai pen ansose paprang unji. Lapen anparta bang along kachiki abang avedet si methang chepangreng unpo. Lalo, lapen ke isi abang ke sakuri aputhak choton chotonkok. Porhilote mentusi ne sakuri longji ma pu lasonsi ningkan 20 ningkan 30 akap penang an atum ariso ejang atum abang ke akai si sitame apo ape akhi chotonkok ma apo ape aphan chehang nangver chiki nangver labangso abang avedetpo. Labangsi neli ahin pen choningri kangtung ke Karbi ariso ejang atum kaporhi kethek atum anparta porhi he sitame rong do pangtar pen mute la methang methang kereng avarsai bepar choklemdun sunthruplo pulote itum methang apirthe along mate elongri along arjapthip dunji pusi ning thepon. Pini Jakhong niphai 13 Thelang arni kangsam porphai 5 ra chitim apor malom Diphu Press Club maiphu Borsing Rongphar pen japon linsi pherangke abitung atum pen man kedo Karbi poho pen non hetjong Guwahati University pen doctorate degree chepalong abangphu Romsing Teron aphan karcho padodam. Sir, আপুনি গুৱাহাটী বিশ্ববিদ্যালয়ৰ পৰা doctorate degree লাভ কৰিছে। আপোনাৰ মনত কেনেধৰণৰ অনুভৱ প্ৰকাশ কৰিছে? মই গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্চিটিৰ এই স্বীকৃতি যিটো তেওঁলোকে প্ৰদান কৰিলে, মই তেওঁলোকক মই অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু এইটো মই ভাবোঁ, মই যিবিলাক লিখনি মই কৰোঁ, মই বিশেষকৈ ডিকলনাইজেশ্যন এই বিষয়বস্তুৰ ওপৰত মই বিশেষকৈ লিখা মেলা কৰোঁ। আৰু তেওঁলোকে নিশ্চয় এই মোৰ লিখনিৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি পেলাই মোক এই স্বীকৃতিটো প্ৰদান কৰিছে। মই বহুত ভাল পাইছোঁ, কাৰণ এনেধৰণৰ লিখনিয়ে আচলতে আমাৰ যিবিলাক উপেক্ষিত বা যিবিলাক মাৰ্জিনেলাইজ জনগোষ্ঠী আছে, তেওঁলোকৰ সাহিত্য, তেওঁলোকৰ বিষয়ে তেওঁলোকৰ যিটো নিজৰ মতে তেওঁলোক নিজেই উপস্থাপন হোৱাটো বিচাৰে, সেইবোৰ বস্তুৰ ওপৰত গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্চিটিয়ে মনোনিৱেশ কৰাৰ কাৰণে মই তেওঁলোকৰ শলাগ লৈছোঁ। আচ্ছা, ছাৰ, আপোনাৰ লিখনিসমূহৰ ভিতৰত, হয়, আপোনাৰ নিজৰ উল্লেখনীয় লিখনি কেইটা আপুনি ক'ব নেকি বাৰু? মই বিশেষ এনেকুৱা লিখা নাই। মই কাৰ্বি ষ্টাডিজ বুলি পেলাই চাৰিখন গ্ৰন্থ উলিয়াইছোঁ আৰু সেইবিলাক বিশেষকৈ কাৰ্বি জনগোষ্ঠীৰ বিশ্বাস, পৰম্পৰাগত বিশ্বাস আৰু বিশেষকৈ মই অথনিও কৈছোঁ যে যিটো ডিকলনাইজেশ্যন, মানে মই এজন কাৰ্বি হিচাপে বিশ্ব দৰবাৰত কেনেকে মই কাৰ্বি জনগোষ্ঠীক মই উপস্থাপন কৰাটো বিচাৰোঁ, সেই বিষয়বস্তুৰ ওপৰত মই লিখোঁ। আৰু এই চাৰিখন যিটো গ্ৰন্থ ওলাইছে, সেই চাৰিখনেই এই এনেকুৱা বিষয়বস্তুৰ ওপৰতে লিখা। ইয়াত বিশেষকে নতুন কাৰ্বি লিখক লেখিকাসকলে কেনেকে তেওঁলোকৰ আইডেণ্টিটি, তেওঁলোকৰ সংস্কৃতি, তেওঁলোকৰ জীৱন ধাৰণ, এই সম্পৰ্কে নিজে যি ধৰণে প্ৰকাশ হোৱাটো বিচাৰে, তেওঁলোকৰ লিখনিৰ ওপৰতে বিশেষকে কাৰ্বি ষ্টাডিজ এই চাৰিওটা গ্ৰন্থই বিশেষকে লিখিছে। গতিকে এই চাৰিওখনেই মোৰ কাৰণে মই ভাবোঁ উল্লেখনীয়, কাৰণ এনেধৰণৰ লিখনি হয়তো লিখিছে কোনোবাই, কিন্তু ইংৰাজীত তেনেকুৱা লিখা হোৱা নাই। Ne birta kepan si kangton pon-iklo, kardom.